ilakokenndu kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, ragutken ka lako perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka ilakokenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, ragutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus iragutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus ras Dibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, ragutken ka lah ku je ate keleng man teman sapik-sapik Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapik-sapik Kristen, arus maka iragutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si perlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Yesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pe ntangkap mata perukurenna. La ia ngasup nidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ipersihken. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata i bas wari enda. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Selamat wari Minggu. Selamat wari Minggu. Uga beritandu kerina? Sehat. Ya, mejuah-juah. Ya, alu la siarap maka i bas minggu enda enggo seh kita ku bas Minggu Pasion si peenemken, seh kita ku bas Minggu Judika, cidahken kerajangenKu bujur, o Jahwe. Situhuna adi kondisi ndai memungkinken, minggu tanggal 5 April seh me kita ku bas Minggu Pasion si terakhir, dingen si bengketi harusna me ndai Kamis Putih, Jumat Agung, Sabtu Pengharapen, Minggu Paskah ras Paskah si peduaken. E maka i bas pertotonta gelah namin lampas situasi enda membaik dingen banci ka ngulihken kita ras pulung. E maka i bas Minggu Pasion si peenemken enda i bas minggu-minggu kiniseran, alu la siarap maka la terjeng kalak Kristen, tapi kerina manusia, khususna bas tengah-tengah negaranta ras piga-piga negara si terkena dampak penakit pandemi virus corona, maka kerina kita ngalaken kiniseran. I bas situasi menaken Pasion si pemena akap kami, lenga la gia seh dampakna ku tengah-tengah negaranta, tapi enggo mulai mendekat dingen enggo e jadi pertotonta gelah ula min seh ku kutata. Tapi la kepe bagi si iarapken kita, seh ku tengah-tengah kutanta, seh ku tengah-tengah negaranta, dingen kenca seh bas tengah-tengah negaranta pe bas pertotonta sekalak-sekalak gelah ula min ndekah wabah enda. La sempat kita la banci ndarat, la sempat kita la banci jumpa, tapi apa daya, begitulah yang terjadi hari ini. E maka, arah situasi enda, sada hal si perlu sirenungken alu mbages akap kami, maka kepeken labo lit gegehta ndalani kegeluhen. Sekuat apapun kita berjuang, ternyata kekuatan Tuhan adi la kin sipakeken bas kegeluhenta, labo lit ertina. Siakap misalna enggo megegeh kal kita sedekah enda, bas segala situasi kita bisa menghadapinya. Tapi toh hari ini, virus yang kecil bahkan yang tidak terlihat oleh mata sanggup mengalahkan kesombongan kita. E ate kami maka mari min enda si jadi perenungen man banta. E maka i bas Minggu Pasion si peenemken enda temanta e mekap, dat bagin bas kemulian ras kiniulin Dibata. Umumna, la padah lebe kita ngerana soal kalak si erkiniteken, la pe kalak ibadah. Tapi si jadi penungkunen rikut, si jadi perenungen man banta sekalak-sekalak secara pribadi, e me seh ja me kininggitenta ras komitmenta nggeluh i bas kemulian ras kiniulin Dibata e. Seh ja. Sebab megati bagenda, adi nulih kita ku bas kegeluhen doni enda, melala kal kita i bas pembagian hasil ningen, ikut ateta kita je. Tapi bas nggestunia pe ningen, la ateta kita ikut je. E si jadi persoalan. Bas pembagian hasil ningen, ikut ateta kita. Tapi bas erdahin ningen, la ateta kita ikut. Megati bage. E maka, uga dage sikataken dat kemulian, dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata? E kerina si jadi pengarapenta, tapi si jadi penungkunen man banta sekalak-sekalak, e maka apakah kininggiten ras komitmenta sendalanen ras kininggitenta ndatken bagin i bas kemulian ras kiniulin Tuhan? E maka, uga dage kita? Adi ateta dat bagin i bas kemulian Tuhan, tapi la ateta ikut, la kita nggit berkomitmen hidup dengan Tuhan, bujur me kita e. Me si jadi penungkunen. Ketika kita mau menerima kemuliaan ras kiniulin kebaikan Tuhan, tapi kita tidak mau hidup dekat dengan Tuhan, bujur me kita e. Apakah layak itu yang kita terima? Apakah pantas itu? E maka enda me i bas Minggu Judika enda, cidahken kerajangen ku bujur, o Jahwe. Enggo kin lah kita ndalanken si bujur, seh maka ata memang siakap kita dat kemulian ras kiniulin Tuhan e, dat kemulian, dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata e. E maka arah telu bahanta sendah erlajar kita maka adi kita tuhu-tuhu memang berkomitmen dingen nggit kita nggeluh alu payo ras Tuhan, secara otomatis maka kita labo banci bagi kuan-kuan kalak Karo, bagi belo la ertanggi. Jadi orang yang serius hidup dengan Tuhan, secara otomatis dia akan mendapatkan bagiannya. Dia ndatken bagin i bas kemulian ras kiniulin Tuhan. Ketika kita memang punya hubungan yang intim dengan Tuhan, e maka si renung-renungken paksa genduari enda, ate kami ngatakenca temanta enda me wari enda jadi perenungen si mbages kam man banta. Dat kemulian ras kiniulin Dibata bas kegeluhen. Kemudian, uga komitmenta ninta midai. Wari enda lah kita radu ras pulung di tempat masing-masing bas tengah-tengah jabu-jabunta. Uga kita setia. Apakah memang komitmenta hidup bersama Tuhan itu sesuai dengan kininggitenta dat bagin e? E maka adi sineng ndai invokasionta i bas surat Masmur 17 ayat 1, "Cidahkenlah keleng atendu si mbelin, janah kelini kami i bas adep-adepenNdu, terkawal kami." Adi sineng i bas perikop enda, menaken Masmur 17 ayat 1 seh 15, enda e me pertoton Daud si isehken alu dem kiniteken, keyakinan. Ia yakin bahwa Tuhan akan menolong ia. Engkai maka ia yakin? Erkiteken memang penandaina Tuhan alu payo. E maka wari enda pe mungkin kita bage pertotonta, la mungkin akap kami, tapi pasti begitulah. Uga kita nandai Dibata, seh maka pang kita ngatakenca, "Cidahkenlah keleng atendu si mbelin janah kelini kami." Serko kita wari enda pribadi lepas pribadi, bas tep-tep jabuta genduari kita merenung, cidahken dage keleng atendu si mbelin janah nina lit sekalak anak si ngerjaken soal matematika. E maka i bas soal matematika ndai lit penungkunen sada kali sada, dua kali dua, telu kali telu, ras seterusna. E maka i bas jawapenna ibahanna sada kali sada sama dengan Yesus, dua kali dua sama dengan Yesus, tiga kali tiga sama dengan Yesus, ras seterusna. Kenca bage iberekenna man nandena guna iperiksa. Reh nina nandena, "Nakku, engkai maka sada kali sada sama dengan Yesus, dua kali dua sama dengan Yesus, telu kali telu sama dengan Yesus?" Reh nina anakna ngaloisa, "Me nindu man temanndu waktu kam ngerana i bas HP, nande, maka kai pe persoalen, jawapenna adalah Yesus." E maka wari enda secara pribadi di kita sungkun kai maka enda jadi man banta, la lit jawapenna man banta. Tapi jawaban yang pasti adalah Yesus. Segala persoalan itu jawabannya adalah Yesus. Bagi pertoton Daud, alu yakin ia notokensa, maka bage kam kita, alu yakin kita mindo pertoton man Tuhan. Cidahkenlah keleng atendu si mbelin, janah pilini kami. Dingen tek kita, amin pe mungkin i bas pemerintahen nari kataken seh 29 Mei, tapi i bas perdalanen seh 29 Mei, pengarapenta maka tidak akan selama itu, walaupun selama itu Tuhan akan menguatkan kita. Pertoton. E maka arah ogenta, Sepanya 2 ayat 1 seh 3, enda e me pengajuk Nabi Sepanya man bangsa Juda, gelah roa i bas kerina perbakanen si la payo. Si la ngena ate Dibata. Nabi Sepanya mberitaken kata Dibata enda i bas pengkeri-kerin abad pepituken ope Kristus. Arah pengajuk Sepanya enda sidan me sada makna bahwa bangsa pilihan Tuhan saja, bangsa Juda, bangsa Israel adalah bangsa pilihan Tuhan. Tapi ketika mereka jatuh ke dalam dosa, Tuhan tetap menghukum mereka. E maka, uga dage banci pengajuk Nabi Jesaya ndai i bas Jesaya 2 ayat 1 seh 3, "O bangsa si la meteh mela, rukurlah kam. Ope denga kam ikabangken bagi segal, ope denga pernembeh ate Tuhan si gara reh ku kam." Ertina, bas kegeluhen enda kita perlu merenung. Di dalam kehidupan kita bertuhan, lit masa-masana mungkin tanpa kita sadari jatuh kita ke dalam dosa-dosa yang tidak kita sengaja. E maka Nabi Sepanya ndai ngatakensa maka, "Sadarilah dosa-dosanta, ngakui kinilabujuren, jenari nggit jera dingen robah." I bas ayat si peteluken ndai katakenna, "Mulihken kempak Tuhan. Ope denga seh kuarina Ia ncidahken rawana." Wari enda pe akap kami si jadi perenungen, khususna man banta i bas piga-piga minggu enda dingen mungkin kari i bas piga-piga minggu si reh pe, bage denga silakuken. Lit piga-piga hal si jadi perenungen bas tengah-tengah jahunta. I bas situasi si paksa genduari jadi, mungkin saja kurang kedekatan kita dengan keluarga selama ini, dan hari ini kita akan mendekatkan diri lebih lagi dengan keluarga kita. Si penting genduari, si iperluken genduari adalah bagaimana kita menyadari kesalahan kita, dosanta. Kiniangkuhenta mungkin sedekah enda bagi minggu terlebih ikataken kami bahwa kita merasa mpersiapken diri guna banci ngalo-ngalo ras Tuhan si kedua kaliken. E maka, adi i bas ayat 1 ndai siidah ipetandakenna dirina Simon Petrus, si nuduhken bahwa dialah penulis surat ini, dingen sada hal si menarik iakuina, ia me kap sekalak suruh-suruhen, tapi la terjeng suruh-suruhen, tapi ia pe Rasul Yesus Kristus. E maka, i bas ayat si peduaken ikatakenna, "Dem lias ate ras kemalemen ate man bandu." Petrus mereken sada penekanen guna ndatken lias ate ras kemalemen ate, e me penandaita kerna Dibata. Penandai kerna Dibata ningen la lit kita misalna ibadah keluarga bas tengah-tengah jabunta, tapi enda serta kejadin enda enggo difasilitasi kita uga kita ngelakoken ibadah keluarga bas tengah-tengah jabunta. Enda pe jadi sada hal si uga kita bage tetap kudus erdibadah. E maka ate keleng man teman-teman sapih-sapih Kristen. Erkiteken ateta keleng sapih-sapih Kristen, e maka bage wari enda la ras kita erkebaktin, gelahna bage kita masing-masing menjaga diri kita. La kita maba virus, mungkin kalak si deban pe la tertular, dingen uga kita banci njaga diri, e kekelengen sapih-sapih kalak Kristen, saling mendoakan, amin la gia la kita genduari bas sada ingan, tapi kita saling mendoakan, saling mendukung. Dingen bage bas pertotonta maka situasi enda akan segera berlalu. E maka si terakhir nina ate keleng nandangi teman manusia. E uga dage enda la terjeng dirinta nca siukurken, tapi siukurken kalak si deban. E maka pemerintah pe asa bancina adi akapndu kurang kam sehatna ntah baru datang dari luar kota, isolasilah dirindu. E ate keleng man teman-temanta kerina manusia, seh maka bage kita kerina ngasup njaga dirinta. E pitu hal si ikataken Petrus enda, seh kal pentingna nandangi kita kerina, uga dage kita, e maka i bas ayat 8 ndai ikatakenna, "Adi ilakokenndu si pitu hal ndai jadi pengataken bujurndu, maka kam erbuah i bas kiniteken. Tapi adi la ilakokenndu," i bas ayat 9 ndai ikatakenna, "Kam seri bagi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage pentang kam mata perukurenna." La kita pidah, kita hanya memikirkan diri kita, mari bagi enda si renungken. E maka, i bas temanta sendah, dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata, e me sada hal si kita mendapatkan bagian yang seharusnya bukan menjadi bagian kita, tapi bereken ras e si jadi hal si istimewa man banta. Puji Tuhan, malem ateta ibereken Tuhan yang bukan harusnya menjadi bagian kita, tapi diberikan Tuhan menjadi bagian kita i bas kinitekenta. E maka uga dage enda, adi ikataken kita enggo dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Tuhan, dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata, la ngadi terjeng je saja, tapi lit min pertumbuhan, lit min perkembangan, lit min kemajuan bas kinitekenta, adi enggo sisadari bahwa kita mendapat bagian i bas kemulian ras kiniulin Tuhan. E maka, bage man banta kerina si enggo erkiniteken, marilah bahwa kita mengucap syukur kita mendapat bagian i bas kemulian ras kiniulin Tuhan. E maka tetaplah turang ras erbuah i bas Tuhan. E maka man kalak si langa erkiniteken, marilah dahi Tuhan, teklah man Tuhan dingen gejapken kiniulin-kiniulin Tuhan bas kegeluhenta. E maka penutup khotbah enda, lit pantun si datken kami arah tulisen, "Nterem si nguda-nguda mbue anak perana, datna sada teman delitna, kalak megenggeng ras si nggilitna, dat bagin bas kemulian ras kiniulin Dibata." Maka